tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no yog peb cov tub qag tub num tuaj mus plob nyob rau hauv Nab Nyos na. Coob tas tas, noj tawm hws lug xwb na. Puas sab thiab? Puas qab? Qab kawg los. Noj ziab tshav ntuj xwb na. Tib pab khwv khwv xwb lawm. Noj los khwv, ua dab tsi los khwv li na. Qab cov hluas, qab. Ua tsis muaj tus teb li qab kawg li yom. No na, no yog ntses hau lawm, ntses ci thiab, hau thiab. Ua lom zem kawg na. Lom zem ntws xwb, nej tsis tau noj tu siab. Tsis tau tuaj noj tu siab lawm. Thaij ntev, thaij ntev, thaij ntev. Leej twg tsis tau noj dua nqaij ntses tuaj na. Tuaj na, peb coj tuaj noj na. Nej tuaj, tuaj nrhiav tus tsav tsheb nrau tsau av. Muab ka no tawg tag nws ces tsis tau tuag na. Nej tuaj yaum tus no ces tus no coj nej tuaj na. Tus nav tsho ntsuab no na. Lom zem na cov phooj ywg na, xiam dais qhov tsis muaj xiam dua ti xwb. Qab tas tas.